Bang, kok bengong sih? Enggak lah, ada apa lagi? Banyak kempas nih, Bang. Pak, aba, aba, apa? Ya, cakep banyak. Tuh kalau udah baik, bebekas nanya. Emangnya kalau bebekas kenapa? Oh, kalau bekas waktu cacat, bagus lagi. Tun, jangan duduk di situ. Tempat abang lu tuh. Orang. Dul, emangnya kagak repot ngelamar kerjaan sambil nari? Kagaknya. Kirim lewat pos aja. Lagian abang susah-susah amat sih, Bang. Nyogok aja, Bang, nyogok. Tun, lu mesti ingat apa kata Babe. Babe kan pernah bilang, kita ini hidup mesti jujur, jujur. Nggak dapat kerjaan bukan dosa, Tun. Tapi kalau kita hidup nggak jujur, hidup kita nggak bakal bener. Lu denger tuh apa kata Babe. Bukan cuma lu dengerin, jalanin. Susi, orang, bapak, orang. Duduk. Kotor deh, tuh kan. Andre, Bang. Iya. Masuk dah, masuk. Siapa ini? Raka namanya? Iya, cakep juga. Laki perempuan sih? Laki. Iya, nggak ganti-ganti ya. Ayo. Waalaikumsalam. Iya. Pagi. Saya kakaknya Andre, Sita. Saya nyaknya Dul. Ayo, silakan dulu. Makasih. Ayo masuk. Iya. Gesit, gesit. Ya, silakan. Kedatangan saya ke sini untuk menyampaikan ikut berduka cita, sekaligus minta maaf karena Andre. Nggak apa-apa kok, Neng. Nah, Andre nggak salah. Yang salah supir truknya. Ibu bikin minum ya? Ah, nggak usah repot-repot, Bu. Ma, aku haus. Raka, Ibu bikin minum dulu. Ya. Makasih. Om, itu mobilnya Om ya. Iya. Wah, seragamnya bagus. Sudah pulang sekolah? Bolos. Ya, bolos. Om, mau naik mobilnya itu dong. Oh, boleh. Ayo. Nggak galak. Ayo. Iya, berani ya naik mobil itu. Ayo. Saya kesini untuk minta maaf. Minta maaf? Uang yang kemarin itu. Ah, nggak apa-apa kok. Saya tahu mungkin Anda tersinggung, bahkan merasa terhina. Tapi saya sama sekali tidak bermaksud jelek. Iya, Bang. Kemarin waktu Mbak Sita cerita, Andre jadi kaget. Ah, gitu aja diributin. Pulang dulu ya, nggak jadi dong. Awas, jangan ngebut. Ada polisi ntar ditilang no. Iya, ngeng. Lakson. Tin. Gas lagi. Neng, pelan. Awas, yo. Tolong, Om, jangan nabrak. Ngeng. Awas ada orang liwat. Ngeng. Anak siapa, Bang? Tahu ini anak siapa? Lucu amat. Dadah. Iya, dadah. Ibu ada? Ada, nang di dalam. Dulu juga ada. Oh, dalam dulu ya. Iya. Awas, ya. Gas lagi. Hai. Udah tungguin deh. Ya, gitu lah, Mbak. Bagus deh. Halo. Ibu mana dulu? Ada di dalam. Dalam bentar ya. Mana? Bang, Atun masih sakit, Bang. Oh, enggak. Tadi baru dibuka perbannya. Ganti baju dong, keburu siang. Nanti pasiennya keburu banyak. Ibu udah nggak sakit lagi kok, Non. Bu, tuh kan. Nurut deh sama Sarah, ya. Yang tahu ibu sehat apa enggaknya kan cuma dokter. Cuma dicek apa aja kok. Ya, ganti deh, Bu. Ini biar Sarah bawain ke depan. Terus. Ngeng, ngeng, ngeng. Waduh. Kencengin terus. Anak siapa ini? Ayo keluar. Enggak apa-apa. Ayo keluar. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Gimana kalau lecet? Gimana aku kenanya lo? Keluar, keluar enggak? Keluar enggak? Keluar enggak? Biarin, apa sih? Enggak bisa. Ayo, nanti lecet mas, semua. Biarin, Mas. Loh, biarin. Lah kita kan mau narik, Dul. Nanti kehabisan penumpang. Ayo, pergi. Pergi. Minum dulu deh nih. Ya, minum deh. Bentar ya. Berangkat sekarang. Yuk, Bu. Awas lu ya. Dul, saya pergi dulu ya. Iya. Ngapa lu? Silakan diminum. Yang gede lu lawan. Tinggal dulu ya. Iya, pamit dulu ya. Waalaikumsalam. Yuk. Anak-anak. Kalau udah gede lawan, Tong. Nah, enggak gue emang. Bapak mau kemana? Mau check up, Bang. Check up. Cakep, cakep. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh Lela, maafin kemarin Nia yang nggak bisa dateng. Ada urusan di Serang. Ya. Nah tuh si Ipe pulang dari Serang masuk angin. Badannya panas dingin. Nggak apa-apa. Lela, gimana ceritanya? Ya, namanya juga takdir, Bang. Iya deh. Lela, lu mesti tabah aja deh ya. Nah, ini pada mau kemana nih? Mau check up nganter ibu, Pak. Oh. Nadul mana? Ada tuh, lagi ada tamu. Cang. Maafin dulu ya, kemarin saya nggak bisa datang. Nggak apa-apa, Cang. Wah, kelihatannya lagi pada repot nih. Kalau gitu, Encang pamit dulu deh. Mau ke pabrik. Si Ahong nungguin nih. Ayo, Lela. Enak. Terus si Ahong buru pergi lagi. Cing, jalan dulu. Ya. Sar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dul, ya jalan dulu deh. Pergi dulu ya, Dul. Ya, hati-hati. Saudara apaan tuh? Ngelawak bang begitu doang. Datang buru-buru, pergi buru-buru. Anton kok nggak keluar ya, Bang? Agak pengen. Di belakang kan? Kan? Silakan nyanyi sendiri deh. Sembarangan lu ngomong. Mau tahu aja lu. Jangan mau bikin dong ini. Saya mesti narik. Ya, narik oplet. Kalau kesiangan nggak dapet duit. Oh, kalau gitu saya buru-buru pulang juga deh. Lagian mesti ke rumah sakit. Enak aja. Ke rumah sakit? Iya, Bang. Sebetulnya Andri belum boleh keluar, tapi ngabur. Ngabur? Habisnya Mbak Sita pengen buru-buru ke sini, Bang. Jadi kita ngabur sebentar. Sekarang harus kembali, Bang. Oh. Nanti kalau nabrak Permisi dulu. Maaf ya, bukan yang ngusir. Ah, enggak. Ya. Bocah lagi digendong terus. Biarin, gue demen sih sama anak kecil. Enggak capek. Ya kagak, lu usil aja ngapa tahu. Iya. Ayo pulang yuk. Namanya naik mobil ini. Ini bukan mobil Raka. Mau naik mobil ini ya? Nggak boleh nakal dong, ayo yuk. Enggak, yang nakal om itu. Rasain lu. Tadi mainan setir. Saya permisi dulu, Mas. Iya, mari, Mas. Iya. Iya. Makasih, Mas. Nah. Iya. Dadah Raka. Dadah. Sama anak kecil mesti baik. Enggak dadah. Biarin. Gua nih mau. Bolehnya sirik. Hati-hati. Makasih, Bang. Iya, iya. Mari, Mas. Jadi, Mas. Piye toh? Ya jadi toh, aku udah siap ya. Naik di belakang duduknya. Ya. Ya. Bang Dul nggak sarapan dulu? Ntar aja di pangkalan. Mas, ayo. Diatun, Mas berangkat dulu ya. Hah? Ya. Pamit bini bukan, demenan bukan lu. Lah wong pamit kok nggak boleh. Ya lagian. Yo. Ada apa sama lu pakai pamit? Hei, bukumu diambil. Iya. Buku gua. Belajar bahasa bisa. Biarin. ET, KB. Monggo, cinere, kandun. Kandun, cinere. Kagak bakal laku. Kenek begitu bunyinya mah. Hah. Logatnya yang belum pas tuh, masih pales. Gandul, gandul. Gandul, gandul. Kagak pas itu namanya. Erara, erara, mimis, eraramis, eramisan, didi maman, ramisan diman. Anu, manisan, manisan, mam, emak, apa sih? Andre ngapain? Minta maaf kali. Manisan. Apa-apaan? Lu nggak boleh begitu, Tun. Orang datang kagak ditemenin. Biarin. Selesai. Bebel. Hararupang, hararayang. Maha tuh Mas Karyo. Belajar. Ibu, ayah barang anyar. Beras disetrum, bisa jadi sangu, jadi nasi. Ayo nama zaman kemajuan, Ibu. Maju dina segala bidang. Hebat. Ibu, ibu. Kang Mandra teh tuh sekolah. Enggak. Di mana sekolahna? Gajah Mada. Utuh. Hebat. Iti bu eti ibum. Neng Atun. Hari ibu ke mana? Ke rumah sakit, Mang. Ke rumah sakit? Siapa nu sakit? Ya Polela. Tadi nanya. Ari Babeh sudah narik, Neng Atun. Babeh mah hebat, Kang Mandra. Ye, pagi-pagi sudah cari rejeki. Beda sama Kang Mandra. Pagi-pagi masih ayah di dia wae. Bukan begitu, Neng Atun? Babeh udah nggak ada, Mang. Tidak ada kumaha tuh, Neng Atun. Bangsa benih udah meninggal. Ah, Kang Mandra, jangan bercanda atuh sama orang tua. Dosa atuh Pak Mali. Masa orang udah meninggal dibecandain? Bener, Neng Atun? Serius? Swear? Bener, Mang. Ah, masa? Kenapa tuh saya tidak dibilangin? Tidak diberitahu? Aduh, aduh. Ah, lagi. Saudara bukan, kawan bukan, tetangga bukan lu. Makanya gua kasih tahu. Gua nggak tahu tempatnya lu di mana. Semua juga tahu di mana tuh rumah saya, Kang Mandra. Sok atuh tanyakan ku anak-anak Karang Taruna, tanyakan ke ibu-ibu PKK. Semua juga tahu di mana rumah Kang Ewan Bandar Karedit. Aduh. Aduh. Aduh, kenapa Babe bisa meninggal? Ya, semua orang juga pasti bisa meninggal, Kang. Akang juga bisa besok. Siapa tahu meninggal juga. Maksud saya teh, apa sebab musababna ari si Babeh meninggal? Kecelakaan, Mang. Hah? Kecelakaan? Atuh hopletnya hancur barangkali, Neng. Aduh, aduh. Aduh, si Babeh teh orang baik. Aduh. Bikin sedih orang aja. Maaf atuh Kang Mandra. Makamna di mana? Nono, di sono, di kampung tengah. Di kampung tengah. Aduh, kenapa atuh si Babeh tidak di Kalibata? Aduh, Babeh teh banyak amalnya. Kalau begitu atuh saya permisi Kang Mandra. Neng Atun, saya mau ziarah. Aduh, kenapa atuh kudu si Bapak yang meninggal? Babe, kalau saya punya maaf, saya punya dosa. Atuh maafkan saya, Babe. Aduh, aduh, saya mau kasih apa ya teh kenang-kenangan buatnya. Aduh, ini mah, aduh 40.000 ya mah. Yang ini mah ya tuh. Ah, ya mah sayang 25.000. Sok lah, ini aja. 15.000 mah tuh naon-naon atuh kenang-kenangan buat si Babe. Neng Atun. Neng Atun saya teh cuma bisa kasih ini buat si Nya. Saya permisi dulu Neng Atun. Aduh, kenapa tuh kudu si Babe? Kang Mandra teh pada ngambil kredit? Enggak, lagi nangis nawarin dagangan juga. Ayo nama tidak pakai uang muka Kang Mandra. Kagak mau, orang lagi begini. Udah dah, jarah dah. Aduh, si Babe teh. Oh, minta dianterin sama kapal. Yah, balik dah. Aduh, maaf lah ya tuh. Ya, enggak apa-apa. Aduh. Saya teriak lah, masih kena sedih. Bang, banyak kempes lagi nih. Tolongin dong. Bang, kok bengong sih? Enggak lah, ada apa lagi? Banyak kempes nih, Bang. Wah, ini mesti dibawa ke bengkel. Bengkelnya jauh gak sih, Bang? Kagak, deket di depan sono. Anterin dong. Boleh. Don. Iya. Mas. Apa sih? Duh, berisik. Gue minjem duit. Pinjem duit buat apa? Buat apaan? Buat nambel sepedanya si Lala. Nggak ada, orang belum dapat pasien minta duit lagi. Bukannya minta, minjem. Kagak. Berisik banget lu. Yalah, Tun. Lu kesian kayak sama gua, Tun. Lu tahu sendiri kan, gua bisa tinggal Munaroh. Baru gue mulain mendeket-deketin dia. Ya lumayan kan, gope juga buat beli es gua di sono. Tun, kan gua sering nulungin elu, Tun. Gope aja ya? Iya, gope. Balikin. Iya. Ya. Kenapa, Bang? Kagak, itu si Atun mau belanja salon, duitnya kurang, pinjam dulu. Oh. Iya. Mbak Tun, Lala pergi dulu ya. Iya. Mengirim. Ayo.